Wek orum omedde wunu karacel kede lega apapat ame nwoŋo i Papa 37. Lega namba 1 pi lobo megwa. Ai Rwot, wek kica meri obed i komwa, macalo wan ogeno i yin. Lobo Obaŋa me kica ducu ma con iketo jo ducu ma imaro ducu ma iketo, dok ioro Wodi acel keken ka to i kom yataria wek eywa jo ducu bote. Wan olego pi lobo mewa ceŋ myero iny i piny acol, kit ducu mareco myero tum woko, jo ducu gin oŋe dok wor in keken. Wan otye bako dogwa boti iye i kinwa co kede mon abeco, ma gin obino telo mano i yo me ateni kun gin omari dok olwori, wek nyiŋi oŋeye i kabedo ducu, wek wan obed aber ki kuc, kun wan otio gin ma in imito, pi Yecu Kricito Rwotwa. Wot wunu i lega namba 4 pi pacwa, pi gwoko pacwa. Ka Rwot pe ogwoko pacwa, lagwoko me kit mareco pa Catan, ibed iye kun imiowa kuc, dok imi gum mere obed i komwa nino ducu. Lega namba 9 pi bedo kede cuny acel, wek Okricitayo gin obed kede cuny acel. Nen kit macalo bedo ber gin me yomcuny omegona. Lubanga Papa Rwot Yecu Kricito, Lalar acel keken ki Lamek Ker me kuc, miwa ki kica watam tutwal i kom can ame poto i komwa, apokapok mareco ma tye i kinwa. Kwany woko i komwa cuny me ger ki adagadaga nonono, ki lok mukene ducu ma geŋowa ribbe karacel ki mer macalo in imito. Pien kom acel, cuny acel, gen me luŋ acel, Rwot acel, yee acel, batija acel, Lubanga Papa acel. Pien myero wan ducu wabed ki cuny acel niya atin, kun wan ribbe karacel ki atinni ki kuc ki gen ki mar, wan okedde i komi ki tam acel ki dog acel, pi Yecu Kricito Rwotwa. Lega namba 11 pi gwoko ceŋ cabit. Man aye nino ma Rwot oketo, wan obedo i yomcuny kede lelo. Lubanga ma twero ducu, con in imio bot jo meri nino acel me wer, dok pi cuny meri ma tye i kanica, ikwero nino mukwongo cabit, ni bedo nino me po nakanaka pi cer pa Wodi. Mi wan oti ki mot mere man, wek walim kom manyen me komwa ki me timwa, ma bino konyowa tic boti ki gen nino ducu me kwo mewa. Lego man pi Yecu Kricito Rwotwa. Bino lego lega namba 15 pi pacowa. Wek olego. Lubanga bino cobo mit mere ducu macalo mere deyo tye i Yecu Kricito. Bin ai Papawa me kica, ibed kedwa i pacciwa, pwonywa ka marri, wek wan daŋ omarre kenwa, nywal kede itinogi, dako kede co, laco kede dako, nywal kede itinogi i kare me yot kom, i kare me two. kare me lonyo dok i kare me can. Mi wan ogeno in keken, nio ka iterowa bedo karacel kede paco me ka tye i polo, olego man pi Yecu Kricito Rwotwa. Bilego lega 21 pi kuc me lobo. Rwot en laker nino ducu, Rwot bimiyo jo mere gum me kuc. Lubanga Matwero Ducu, tam ducu me ateni ki me kuc ya i komi. Wan otubako dok boti, ma i cuny pa jo ducu mac me maro kuc atika, dok ki ryeko me aber matek, ma kwe cuny, itel jo ma loo loc me rok ducu ame tye i wi lobo, wek ker mere omedde ki kuc, nio ka lobo opoŋ ki ŋec me mar meri. Wan olego man pi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Bilego lega ma pire tek nono pi otwo kede jo ducu ame komgi rem. Yin keni, Yecu, yin keni. Yin keni, Yecu, yin keni. Yin en icaŋowa, yin keni, Yecu, yin keni. Yin keni, Baba, yin keni, Yecu, yin keni. Yin en ikonyowa, yin keni, Yecu, yin keni. Yin keni, Baba, yin keni, Yecu, yin keni. Yin en igwokowa, yin keni, Yecu, yin keni. Yin keni, Baba, yin keni, Yecu, yin keni. Yin en ilarowa, yin keni, Yecu, yin keni. Yin keni, Baba, yin keni, Yecu, yin keni. Wek oleg pi otwo ducu karacel kede jo ame komgi rem. En caŋo jo ame kumo kede cunygi, dok caŋo two megi. Papawa Matwero Ducu ame gwoko kwo karacel kede yot kom. Wan otubako dogwa boti, ni inen kede kica, two kede jo ducu ame komgi rem. Makato mere ducu gin ma gimito waleg pigi i kare man. Wiwa pe bedo keto jo ame tye i ot yeni adoŋo karacel kede atino, jo a tye i klinik, jo a tye i kin paci. Wan ame daŋ orumo coŋwa ni daŋ otye karacel kede goro apapat, wiwa pe wil daŋ iketo i ciŋi. En omio Papo, wan otukwayi ni imi gum meri botgi, kede bot jo ame tye akonyogi, wek komgi caŋ. Ka doŋ komgi ocaŋ, cunygi nwoŋo abedo yom. Ka doŋ cunygi yom, gin ote bino pwoyi i kanisa me nwalle. Wan olego man pi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Rwot obed kedwu. Wek obedu, ojolo kop aniaŋ. Yecu ociko ni, wun otim wunu tino me nino arem. Yecu ociko ni, wun otim wunu tino me nino arem. Lukwenane gin odok iye ni, wan tekwaro ma in imiowa. Kwanyowa i col piny, ikelewa i lere. Kwanyowa i kop piny aŋwen apapat, kelewa i akalo meri. Calo tye obedo nene, pako nyiŋi karacel kede lworo nyiŋi. Acuŋ i nyim lwakki me kubo koppi, an ame acuŋ i namba ginnoro. Kono ka kop ka tye bino tye karacel keda, wek abed kede calo speaker-ni, yita daŋ winyo, yab yit jo ame winyo, te lok kedwa, kica-ni, i nyiŋ Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Gin peki mogo tye apol. Pe geŋowa wero weroro acel aryo, ote bedo, opwo ni Yecu. En okene daŋ doŋ pe geŋere, ento pi Obaŋa, yin daŋ myero iti. Tema, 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 te yelo waŋ. Ca mito neno ka in ilarre. Tema, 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 te yelo waŋ. Ca mito, te yelo waŋ. Ca mito neno ka in ilarre. Pwon Yecu. Acuŋ i nyimwu me kubo lok kop acel acel nino atinni-ni. Wan owinyo kwanwa me 1 karacel kede 2, jami mogo acego cego ame nwoŋo en tye akobo. I kwanwa me 1 ame nwoŋo tye i buk a piny Icaya ca, cura mere 49, cakere i tyen 13. Tye akobo kit ame Rwot omio Jerucalem odok kakare, pien Jerucalem ober peko apol, te doko kan ame doŋ obedo wi obur. Opwo ni Yecu. Wan onwoŋo kan ame doŋ odoko wi obur, nwoŋo obedo kan ame paco ka obedo iye, eka jo te ya oko iye. Rwot odoko wi obur. Rwot te miyo dwogo kakare. Jo ame orwenyo iye, jo odwogo kakare. Opwo ni Yecu. Jo me Jerucalem onwoŋo gin doŋ oneno te kobbi Rwot owekogi oko. Acalo wan i cabit okato, oneno jami mogo acego cego. Tinni-ni doŋ wan doŋ otye ogiko dulwa ame doŋ wan doŋ oneno. I cabit okato wan okobo ni, ber peko apol ame wan ober iye, te miyowa ya weko Obaŋa oko. En iya oweko Obaŋa ni, wan doŋ obedo kede pekki apol. Opwo wunu Yecu. Mono cabit okato, gin ame wan oneno ennono. Ento pi can ame wan doŋ obedo iye, pi can a wan doŋ oneno atek. Tinni-ni, Rwot doŋ te kobo ni, wan myero oŋuti. Opwo wunu Yecu. Kob awoti ni ŋuti. Pien obedo i pekki apol, i cabit okato wan oneno wunu jami apol i pekki a wan obedo ber pi ya weko Rwot. Tinni-ni, kobo ka kop acel, kite doŋ wan oŋut kede ni, myero wan odwog bot Rwotwa Yecu Kricito, acalo Rwotwa kede Alarwa. Opwo wunu Yecu. Pien aboŋo monnono, wan pe oromo timo ginnoro. Aboŋo monnono, wan pe oromo bedo kwo. Aboŋo monnono, wan pe oromo bedo i kuc i kom pekki apol ame tye aber i komwa. Pien Yecu okobo ni, "An abedo yo, ateni kede kwo. Pe tye ŋattoro ame romo o bot Papo, a pe ober i bota." Opwo wunu Yecu. Nyuto ni Yecu doŋ te obedo ŋat ame ocuŋ i dyere. Ŋat acel tye i tuŋi, ŋat acel tye i tuŋi. Ka yin ikwayo ginnoro, yin myero ikob bote, en te kubo. Opwo wunu Yecu. Ka pe amannono, pe tye kittoro a yin iromo o kede bot Obaŋa. Cabit okato wan okobo ni, jo apol oweko lar, ni pekki tye i lar. Lar omio abedo acan. Pien i kare rik an atedo koŋo, onwoŋo an alony, amako cente, aculo atinna i cukul. Opwo wunu Yecu. Ento an akobo ni, amaro kobbi jo akobbi, tedo koŋo pe daŋ doŋo. Opwo wunu Yecu. Ŋat ame tio tic atek, a pe ŋeo Obaŋa, kene en ŋo a en odoŋo kede, ame oloyo? Pe tye. Tek koppere gin a doŋ a pire tek i caa-ni, bed yin iŋeyo Rwot. Pe doŋ tye gin okene. Ŋat koŋ kwan akwana. Jiri ame Lakana Muporo ocoo, coro mere 14, tyen 6 keken, gutwa me nino atin, pen kopwa en enno. Jiri ame Lakana Muporo ocoo, coro mere 14, tyen 6 keken. Wot koŋ oko yotyot, kop dok tut acel i 110. Ŋat a tye kede Baibul. Ŋat a tye i Baibul kwano oko, kop dok tut acel i 110. 14 tyen 6. Ŋat a tye kede microphone, kel dok kan. Te kobo ni ŋo? Kwan daŋ tyen 6. Lakana. Coro 14. Lakana Mupore, coro 14, tyen mere 6 tye akobo ni, Yecu te gamo ni, "An a yo." Yecu ogamo ni, "An a yo." Opwo wunu Yecu. Yo obedo me teri ki kano. Kede ateni. Yo kede ateni. Kede kwo. Kede kwo. Mom tye ŋattoro. Pe tye ŋattoro. Ame bino baŋ Papo. Ame bino bot Papo. Kono ka i koma keken. Kono i kom. Bed piny. Monnono pen kopwa me nino atinni-ni. Pen kopwa me nino atinni-ni. Te wot ineno Tic Okwena cura mere 8, tyen 22. Yecu obedo yo, ateni kede kwo. Pe tye ŋattoro a romo o bot Papo, a pe ober i bote. Opwo wunu Yecu. Tye ŋattoro ame ka alego lega me lega pe olwoŋo nyiŋ Yecu? Tye? Pe tye. In ileg niŋo tek pe ilwoŋo nyiŋ Yecu i legoni? Lego ni daŋ konye ba. Opwoyo Yecu. Neno ka doŋ yin gik ikobo i nyiŋ Yecu Kricito Rwotwa, ite doŋ kobo amen. Ka doŋ yin itimo amanno, calo Yecu obedo yo, ateni kede kwo. Jami apol ame yin iber iye, jami apol arac ame yin iber iye, myero iweke. Myero iye ni ŋut i kom balli. Opwoyo ni Yecu. Ento wan pe oye. Kono Akricitayo otim balloro, yin ite kobo ni oyike, atere calo yin obedo akwore. Opwoyo Yecu. Tic Okwena cura me 8, tyen 22 kede 23 keken. Acalo doŋ Yecu obedo yo, ateni kede kwo. Tic Okwena. Noke i cwiny kede ateni. Cura me 8. Tyen 22 kede 23 keken. 22 tye okobo ni amane. Myero iŋut i kom tim arac-ci. Ni myero iye iŋut i kom tim aŋo? Arac. Ite kwayo Rwot. Ite kwayo Rwot. Cuŋ kong keken. Ni myero iye iŋut i kom tim arac. Ite doŋ kwayo Obaŋa. Opwoyo Yecu. Pi ŋattoro aber lo? Tye. Omio wan owero wer, kot pa omio cen pe. Wer na omio cen pe, dek abiro. Pe tye ŋattoro mupore lobo kan. Kobe. Pe tye ŋattoro mupore lobo kan, kono jo ma tye wi polo, wi polo ma yam Yecu onyogi kede mone gin aye, gin obino bedo bote. Opwoyo Yecu. Teko pwod wan otye i lobo me bal. Bal onwoŋo wan tek okato kare. Daŋ pe tye ŋattoro opore lobo. Ŋattoro pe. Wan otye i lobo me bal. Ento gin a doŋ a pire tek i caa ducu, yin myero ibed ŋut i kom balli. Opwoyo Yecu. Pien pe tye nino moro ame yin ibedo paco turi, yin pe ŋut. A pe timo bal. Ka itye kede otino, otino abedo waŋ yi caa ducu, bedo yeta atata, arac atek i to. To yeta otino, waŋ papa bedo paco caa moro te ya ducu oko. Opwoyo Yecu. Ento toto, nino acel romo daa daŋ akato 50. Nino acel. Ka kop ni myero caa ducu, myero iŋut i kom bal. Te medde ni, ato yam timi kica i tam ame tye i cunyi nono. Gitye 23. Pien aneni, itye kede kec i yii. Ber piny. Kwa Rwot me Rwot timi kica i kom balli. Opwoyo Yecu. Pien aneni itye kede pia kec. Wan oŋeo pio. Pio ka kare dek camere. Pio bedo kede dek ka me ni. Ento tek okare dek pe camere. Rwot okobo ni myero ikwa Rwot me wek yat otimi kica i kom bal arac. Pien ni itye kede pia kec. Aŋut me bal te tweyi. Aŋut me bal daŋ te tweyi oko. Pien in daŋ itye kede bal. Mogo naka jiran, ajiran pe loko kede. Mogo ominere acel a kome bedo kede pe loko kede. Opwoyo Yecu. Ateri kwene? Ateri kwene? Tye daŋ lego ba? Ceng cabit, ceng cabit, aka mitte ke. Ka me nyeko te nyek, ka mito neno Rwot te tye ada. Oh, Yecu. Nwa tero wa kwene? An amito kobo jami obedo jo daŋ ber lweny woko ba. Owote, nyoro, pe tye i kom. Ento neno jo daŋ ber peki obedo peki ame te yat bot wun ni. Wun daŋ en, jo te camere kengi kengi bala atara. Pe tye arokkoro ame ibino winyo ni arokkoro pe adako ŋato. Ento rok obedo jo akotte. Ento wan omego, tye kede peki apol ma wek pe ilok. Pe ikubere wunu. Myero ikwa Rwot me ato jo atimi kica. Opwoyo Yecu. Atematema ibedo i atematema apol. Cakke te miyi dako oko cen. Pien en ibedo Rwot-ti, peki daŋ tye iye. Atema adwoŋ. Wan oweyo wakobo atematema te yelowa. Rwot tye atemowa me neno ka olarre. Oromo cuŋ kom i atematema ni. Okobo Yecu. Bed atematema tye. Pien ci ca wii dok ite nwoŋo tyeni daŋ kwan. Ite neno? Mano Rwot ka mito neno ka in itimo ŋo? Ilarre. Ineno ka temo Obaŋa. Pien in ikoma ko yat me pako Obaŋa kom tye aŋeyo. Ento cakere Obaŋa mito temo kom cwinyi, icuŋ bote. Yanyo gire atitidi okwalo i luwo yeny i yo oko. Pien i caa ni jo tye kede lega apol, dok gin a otime ka paco ture atir, ogoyo cim oko. An gin a romo an dok atimo tura, pe tye aniaŋ. Obaŋa tye atemi yin a komi ŋutti. Icuŋ kome. Yat en atek ame Obaŋa te temi kede. Pien ka ineno Yubu, Catan dok okwao Obaŋa akwaa ni kom Obaŋa, eka ni awot atem kom ŋat a doŋ yin ineno ni geni woko. Oporo Yecu. Neno, Catan okwao Obaŋa akwaa ba. Dok Obaŋa te cwalo. Kobbi in pwod won ipye. Ento gin a gin pe idugo abedo ka kwo mere. Catan te temo Yubu kittoro keken. Yubu ocuŋ. Ento Jehovah kobo ni i ot ame jo bedo ni, teki ŋat acel tek, teki i ot a jo tye aryo, ŋat acel teki tek, ŋat acel bedo agoro. Oporo Yecu. I kare a doŋ atemo, Catan otemo Yubu atek. Eka te kobo Yubu kane, piŋo onwoŋo pe iyet ka Obaŋa? Ineno ko? Ni myero icwale doŋ yet ka ŋa? Pien doŋ tye aber i atema atek dok pe ŋat aworo Obaŋa. Ento Yubu te neno, daŋ te gamo kede woro, te kobbi ba, koppi tye kobo kop, koppi tye oya dok ŋat, dok kop ame oya i bot mon aŋo? Amen. Oyete tek ba. Pien otamo ni ka okobo yin imiŋ, ya waŋ. Ento kobbi kop ame yin dok itye kobo, tye kobo bala kop ame te ya i dog mon amiŋere. Dok an akobbi ni atema tye doŋ. Myero icuŋ atek. Ye wek apwo man, Grace. Wun atema tye. Ento gin a pire tek, Obaŋa mom pwod oweki, myero yin idok yore. Pe kobbi dok cen, pe kobbi ŋiyo ŋei. Pien wan oŋweco anyim, ento buk te kobbe ni, wan oŋweco anyim, ento gin a doŋ ayelowa alo, ame okobo i Pilipi ca, gin a doŋ ayelowa alo obedo gin okato i ŋeye. Opwo ni Yecu. I caa-ni yin iŋut, ento pwod tubere moro a woro yin itube kede ominni ca, tubere moro a yin itube kede jirani ca, pwod pe owil i wii. Opwo ni Yecu. Nyutte ni gin ame tye i ŋec ca pwod pe owil i wii. Wan oŋweco anyim kun okemo to, ento gin a tye ayelowa alo obedo gin okato i ŋeye. Gin okato aŋec, en aye tye ayelowa alo. Ajo, wan cuŋ i atek, i atema apol ame tye aber i komwa, acalo Kricitayo. Ka lweny olweny, lweny lweny acalo jo ame ŋeo Obaŋa. Pe calo jo ame pe ŋeo Obaŋa. Opwo Yecu. Yecu obedo yo, ateni kede kwo. Pe tye ŋattoro ame bino wot, ame romo wot bot Obaŋa Papa, ka pe obedo Yecu. An akobo Yecu, mom obedo akwena, en tucu me dyerewa, me kubo gin a in imito bot Obaŋa, me kubo gin Obaŋa mito boti. Doŋ, cuŋ atek kare ducu, me wan okwao wunu Obaŋa. Pien atema i caa-ni tye atek i yore ducu, myero ocuŋ kun okwayo wunu Obaŋa. Opwo Yecu. Pien wan aneno i kwanwa, kobbi an wia pe owil i komi. Pien jo meno kadi yin ibeo kan atek ka Rwot pe tye tiyo gino, yin rik obi wia, wi Rwot dok owil ka i komi. Opwo ni Yecu. Ento Rwot kobbi en wia pe owil i komi. Te kobo ni dako wie twero wil i kom atinne en egamo. Mom timere. Pe timere. Ento yin doŋ ka itye beo kan atek, itye neno ginnoro ame Obaŋa romo timo pe, yin doŋ ite tek ni Obaŋa oweki. Obaŋa pe oweki. Obaŋa pe bene ŋeo naka ye wii no. Eŋeo welle. Ate kobbi pe inen Obaŋa oweki. Kan atek ka in itye ber iye, Obaŋa pe oweki. Obaŋa kun tye aneni. Pien Obaŋa kan a doŋ gubbi ni ogik iye, en kan Obaŋa gamo iye. Opwoo Yecu. Pwod te nwoŋo ni iromo loyo. Te nwoŋo ni pwod iromo loyo. Omio en pwod oweki, ento Obaŋa pe oweki. Obaŋa te nwoŋo gin a tye timme i kome ducu. Obaŋa kun tye kedi, in pe ikobo Obaŋa oweki. Opwoo Yecu. Obaŋa me polo myero miwa gum. Nelson Leng. Wek olegi. Obaŋa, wan opwoni apwoyo matek, Rwot me polo kede lobo, pi jiri acil a wan owinyo i nino atin. Coc otittiwa ni Yecu en obedo ateni kede yo me tuno boti yin Obaŋa Papo. En omio omedde me medo Tony Gupo me tito kop i kare ducu i akina wa man tuco ni, i nyiŋ atin Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Wek oya wunu aya malo, ka okelo motwa kede wer 159. Jo mukene can, can i kom Yecu, gin obedo karacel kede en, man iye gin doŋ ye atir atir ni keno gin. Yecu, Yecu, en amia konyi Yecu, Yecu, in ibedo atin kom Yecu, An doŋ acalo Kricitayo me Abakalok, an doŋ kop ajolo wele ducu ame obino i nyiŋ Obaŋa Papo, Wod kede Cuny Aleŋ. Amen. Iromo doŋ moto jo, me wek jo te ŋe. Aleluya. Amen. Pwoo Yecu. Opwoyo. Pwoo kica mere. Lwoŋa wunu Grace Bodo, dako to a Yecu Kricito olaro. Iŋeo wunu, iŋeo wunu naka pacona. Ento kanisa-ni onwoŋo pwod pe adonyo iye. I tyen kop, an onwoŋo atye kede adwoŋ ame olwoŋo Albert Bodo John. En onwoŋo tye i kanisa me PAG Abakalak. Doŋ acalo dako, in dok piny, en te tiŋere malo. Abedo lego i kanisa naca pi kare alac, ka abino. Pati moro en onwoŋo kara daŋ adwoŋ ato, ŋattoro te dyere ni en egoyo wi opati ca, te daŋ goyo wa otac oko. So, abedo kwalo cunya kanisa me PAG kaca. Ento mom amarowu, an abedo geri, daŋ agero i ogeri. Daŋ papa kede poto ni obedo geri. Daŋ otinona mogo pwod tye i ogeri. Daŋ apwowu matek, apwowu me cuŋ keda. Kara an atye kede peko ka ca awot maca, abedo kede two alit, abedo kede Lira, tura tye Lira. Pwod obino nwoŋo area moro kunu, te tamo ni myero wan koŋ obed iye, kun omoro me paco daŋ. So, pi cawa-ni an atye kede coc aryo. I kuno daŋ an alego i All Saints, Obaŋa pe wanyo. An abino i cabit, i dwe okato abino i cabit oro kano, ate bino rwatte kede Peter, doŋ Otaŋo, ate miye tamma. Abedo neno redio moro tye olwoŋo ni Tiyo FM, tye i but boma me Lira kuca. Gin omito mako wat kede kanisa, daŋ omako apol doŋ. Owoto daŋ apol, leb toŋgi, adwogi, kwenegi, te bedo kede kero. An akobo ni kara ka jo-ni mito mako wat, piŋo pe doŋ omak wat kede kanisa me Abaira daŋ? So, ate ya, ate bino bot Adwoŋ Kuta, won olwoŋo ni Peter, ate sharing kede, te kobba daŋ apol, te daŋ kobba ni Ogaŋo onwoŋo tye kan. Te bedo kede kero me nwoŋo nyiŋ won Ogaŋo. Te bedo kubere i Moses, itamo ni akel welena ni ce Ogaŋo ca, me wek obin gin daŋ ocuŋ kedwu. Ento Obaŋa daŋ pe te ye. I cabit ame te kato, ate dwogo bote, ate kobo ni program oballe oko, wan oyiko nino obino. Abedo i dakatar, tye atwoyo atin, atye akubere wan i Moses. Akobo ni ka Obaŋa oye, an abino. Ento pe daŋ te twerre. Dok ate goyo cim, ate kobo ni an doŋ atye kwano atek. Atinna ni pe doŋ tye awinyo aber. Obaŋa doŋ olwoŋo kwo me oko, doŋ tye oyiko ka ame bikanne. En daŋ doŋ te kobba ni, "Sorry, otimere doŋ oko, wek ket i ciŋ Obaŋa." Doŋ acuŋ kan me kobbiwu ni Okutai, an pwod amarowu. Daŋ amito ijol wunu welena ni ame oya i Tiyo FM. Gin a gin abino kobbiwu kan, wun ite mako wunu yore, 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 yore. Ka moro daŋ pe oniaŋ, cik daŋ tye ni myero ipeny. Ento gin maro kanisa ame obedo gerre-ni. Daŋ aŋeo ni ka doŋ okanyo kan, gin aber bino nen. Dok akwayowu ni wun itimma wunu kica, an daŋ aŋeo ni program gi daŋ doŋ oballe oko, pien gin daŋ doŋ ocikere kede ni abed i ceŋ cabit ame tin-ni. Wia doŋ orucere oko kaca paco, cimma daŋ oto oko, kit a daŋ myero akubere kedgi aworo te loya oko. Ento i caa doŋ aneno dok otoka, ate poyo wia ni, jo-ni kara onwoŋo ocikere ni ca doŋ obino me cobo. So, gin okwanya ot daŋ i diko, ida yam oyiko jami mogo pi welena ame obuto. Te tamo ni, man daŋ pire tek. Doŋ omio aneno acuŋ i nyimwu, pe daŋ atye aber, atye atata. Ento apwoyowu, pwo wunu mia kano, wada me amara daŋ. Doŋ pwod an atye, ka wan obedo kan, ko wan doŋ owiny kop a welewa ni, Obaŋa kwo miwa. Aco John welewa. Aleluya. Amen. Nyasaye Obaŋa ber. Kare ducu. Kare ducu. Obaŋa ber. Ebak cing kome ba. Myero tuka ma igi yom. Aneno ba jo-ni igi dok bedo yom, loo jo i tuŋ oko. Atete. Ento, ame pwonyo, jo-ni dok tye aloyo. Tuka neno piny cuco acuco, ka jo pe tye apwonyo mere. Tye dok otiyo ber. Pe otiyo. Man obino, pe pa cing we pwo jo tuŋi. Tuŋi ni te bako ciŋgi pwoyo jo tuŋi. Cik moro ni kan kom ni co keken ame obedo tuŋi. Kara piŋo mon keken ame obedo? Kono wun tye wunu kede tama. Pi kop moro wun doŋ i yo, myero ityek wunu. Pe ni akobo wi. Ceŋ cabit abiro, koŋ obedo lucu. Ka na, Baibul na aye bedo karacel, wun i kakamu. Wek ilucu wunu, ka adwogi tye ka kene, wun ibedo bote. Eh? Jo tye district i district. District i district. So district doŋ pe mare. Pe mare. Yin jo gire pe wot ka majo. Wot pe i Baibul. Jo yin iriŋo oko. Yin dok ikwamo oko. Man district ni, ai, kop pe cente. District ni tye kede cente adwoŋ mo. Cente me ka En Georgia, cente. Georgia, central government, cente. En aye district, cente. Man pe government, cente. Man wun. An amito apwowu pi nino atin-ni, pwoyo me jolowa kany. Wan pe obino apol, ento Radio QFM, ka wun cen cen bino wunu i kalyel, i kano kom ominwa, ineno ni wan opol, wan otye jo 50 wie. Wan obedo radio ame otye kede tic apol doŋ aloo, pien ticwa daŋ pol, tic abeco keken. Pien myero okwany ngec i kin piny, ote okel i lwak i wi lobo ducu. Tin ni wun itye kede gum ni lego ame wan tye olego-ni, a doŋ awobi-nu oketo i wi yamo, jo bino neno lego legere kan ducu i wi lobo ducu. Wun itoŋe wek aweka, nwoŋo tye i internet doŋ kunnu, ka Babu ciŋ opwoyo Obaŋa. An amito ni ati kede dakika-ni me pwoyo totowa ame ojolo kakan, kede wan ducu ni, totowa Mad Grace, ame en anaka rik cuŋ kedwa. Ka itye kede toto ame lego, yin myero iŋe aŋea ni paco moro obedo paco atek. Pien Obaŋa winyo lega toto tutwal. Mad Grace obedo toto ame lego, ame ŋeo Obaŋa. En omio kadi obeo i rem apol, obeo jami apol ame nwoŋo myero nwoŋo kwo mere piny, ento pien pwod en ocuŋ, ocuŋ pi ŋa? Pi Obaŋa. Doŋ ka yin ibedo dako, ibedo nyako, myero ikop kodi kwo atot-ni. Myero inen ni imio Obaŋa obedo acok kedi kare ducu. Myero inen ni igero niyeeni, imaro kanica, ite maro jo, ite maro jo daŋ. En gin a mio Obaŋa te tiŋi malo enno. Obaŋa dwokki teko, caa ame imio yin doŋ ibedo ape kede gupu, en doŋ pe miyi teko. Ka Obaŋa ociŋwa opwoto. Wan obino tin pe wan apol, bino wan adek, wek ami kare bot ŋat acel me bino motowu, ento an anyuttu ŋat ame tye i kamera-ni, en ame ocuŋ, nyiŋe Justin Oca. En tye kede tic atek me neno ni ka omako cal-li ene, otero wot oyubo oko aber, te keto i internet. Ame yin tic ame myero iti aber, myero igwony. Pe ibed Juda Juda, ka itye tuŋ Ajuda. An aniaŋ daŋ ni man pe tuŋ Ajuda gi. Man kanica ni olwoŋo ni Abraham, Paul olwoŋo ni Juda. Pe ibed Juda Juda. Olwoŋo nyiŋe Justin Oca. Wek doŋ atye kede kare, ajol awot acel, en bimoto daŋ. Babu ciŋwu ka po ciŋwu. Haleluya. Amen. Opwoo wunu Rwotwa. Ibuto wunu aber. Wun ikano itye wunu aber da? Mira daŋ wan oweko tye aber. An acuŋ me motowu. Nyiŋa Opio Doreen. An atio i Radio Q. I kunnu abedo ŋat ame telo tic me QFM. Olwoŋo ni station manager. Radio QFM wan otye kede dul tic me woro Obaŋa. Dul tic ame oria pe dok onena, onena ka program otera kuno. Ceŋ cabit i ceŋ cabit nwoŋo wan otye i wi wot, acalo en obino kan-ni. Ento i wi wotwa-ni nwoŋo pe otye owot ata ba i lay-by. I wotwa-ni nwoŋo otye owot i pako Obaŋa, nwoŋo otye owot i lego, nwoŋo otye owot i nywako kwac karacel kede woro, kede Okricito, kede Okricitayo, bala wun en ibedo-ni. An abedo atin Moyam, pacowa tye Loro. Calo ame olwoŋo ni Abiebuti, kuno daŋ an atye kede kanica. Calo nene akobbiwu ni abedo agere ame ogero agera, onywalo anywala i agere, ote gero agera iye. Pe adoko. Kuno alego Abiebuti Saint John the Baptist Church of Uganda. Kuno kadi ikobo nyiŋa bot atin, ŋeo aŋea ni mon Akricitayo me kan. Kadi bot ŋat adit, kadi bot apwony okelo aworo, pien watta kede kanica me calo pwod daŋ tye kakare. Doŋ amonnono kelliwu amot i bot otela kede otic me Radio Cure FM. Gin ducu tye aŋeyo tyewa ame otye onywako lego kedwu i nino atinni-ni. Ento kit a wan Ambrose okobo kede, wan pe ononok, Radio Cure wan opol. Ento kono ka i kodi nino atinni-ni, kede cawa ame daŋ obino kede ca, jalle mere, mito nwoŋo iketo cunyi doŋ oko i nino kede nino. Ento ka ata ya mere tetek, doŋ omio jo apol cawa ame wan oya iye-ni pe genogi aber. Ento gire jo duc tye kede kan ame gin onywako iyere. Radio Cure ame an atye i dog tic me tela mere kede owotena okene-ni obedo radio atinwu me paco kan. Obedo radio ame obedo mega wot i mat Mama Grace. Wan oneno aya Grace acalo director wa adit. Pe aŋeo ka title director adit kede meno kene calo, pien wan doŋ oketo oko. Doŋ wan onene acalo won Radio Cure ame omiowa tic ni beo i bot atinnere ame olwoŋo ni Kenneth Okello, wan doŋ olwoŋo ni Ken, ame omiowa dog tic. Co otino apol, co jo apol, wan 50. Ka pe ŋat ame tye kede cuny me bedo kede jo, me telo jo kede mara, onwoŋo pe oromo bedo wan abic twal, wan 50 twal. Radios tye apol i Laŋo, mogo tye otic a daŋ pe tuno 10, ento QFM tye otic 50, daŋ i dul tic, nyo ni i dog tic apol apapat, ame wan pwod otye omedde ameda kede tiyo, pien oŋeo ni ka omedo kede tiyo me Obaŋa, ŋattoro owero ni kwot a Rwot ka imako, imak imedo kede megi. Doŋ megwa ca otamo ni omak, omed kede mega Rwot. Atoŋ ya, ote tuno ka kan ame ka wan oryeny, nwoŋo tye oryeny pi Laŋo, ka wan oryeny, nwoŋo tye oryeny pi Oyam, ka wan oryeny, i mat Grace yie bedo ayom. Naka wun i kan daŋ yiwu bedo ayom, pien nwoŋo oketo tiyo Obaŋa. An, wan otio tic me lok, ŋi doŋ ero lok ate bedo tweto lok atweta. An agik kakan, ka wan obino aman, dano-nu romo bedo, romo gamo na microphone oko i bota, pien en obedo dano ame telowa i ceŋ cabit ducu. Wan i Q tye kede kineno, wan okobo ni kineno me QFM, kwena me guti me woro Obaŋa tye iye. Doŋ en obedo aneno me kineno me Radio Q. Ame ka an dok aloko apol apola kun aneno mia ni aŋutu keken, nwoŋo an atye atimo bal. Obaŋa me polo miwa gum. Karacel. Tini, obedo nino me lok ame. Nyiŋa Rwot Ambrose Tangwa. Kit ame okobo kede, Radio QFM Tye Lira kaca, i plot 57, Oyam Road. Tye opimere kede lecture me VH Public School. Ka ibedo i Kitgum Stage, in wot inwoŋo wa kuno. Nwoŋo wan tye okuri, bin imotwa, bin inenwa. Pien man obedo radio wu me paco. Atwero camo. Kit ame okobo ni QFM obedo kineno, anaka tamo botwu i diocese na en. Ame kun man ame ka ineno wunu ni itye neno bishop me QFM. Daŋ pe en ocobo acoba. An aromo mito tuko. Cak wunu kop me i Baibul. Iŋwec wek wunu aweka kan. Nwoŋo koni ŋat acel acel kop tye i jiri acel, ŋat acel acel kop tye i jiri acel. An doŋ akobo en doŋ ducu, ate kop na en a wiwu wil kede. Dano mito ni, wan opwo Obaŋa ni Obaŋa omiowa redio ame jo iye maro Obaŋa. Akobo ni nyiŋa Ambrose Amura, i redio kunnu, an akwano amut me leb munu, cawa 4. Program moro tye odiko olwoŋo ni Yite Twolo, a i yo me amut me odiko caa 1, caa 1:30, naka cawa 3 me odiko, nwoŋo wan tye miyo tam karacel kede tedero iye. Paco tye ka ma olwoŋo ni United States of Agago, tye i Alebtong. Kun a jo aryek ya iye. Ryeko kod oya i tuŋ kwene? Man tuŋ kide. Man tye tuŋ kide, ka dog ryeko ya iye. Gold medal namba 1 oya i tuŋwa, me John Charles Akii-Bua, en ame okelo i ngwec. Nyo oya i kan? Oya i kwene? Oya ba. Dok cimgi dwogo wunu gold. Dok ka gold pwod pe i botwu, atye alego ni Obaŋa mi moro daŋ ya i botwu. Doŋ, Doreen ame oloko kan ni, kadi kom ticere kene ni duc en kwano amut. Amut me leb paco, cawa 3 me otyeno. Te dok miyo jo cente moro kunu, lwongo ni Akalin. Akalin. En aye Aliko tudo i ciŋe. Director doŋ oyowa ni tere te weko bote. En doŋ konyiwa doŋ tuca 3 ke wor kunu. Te dok kwano kwena otyeno. An awinyo ni redio pe mako kan abeber. Temo? Pe mako ducu ducu, ya mako ca. Mako. Lobo ki redio, itye tic. Yeah, yeah. Ka itye redio ame olwoŋo ni Premier, mako acil tutwal. An tura amaro winyo en. Mako acil. Redio okene. Ento redio okene a doŋ itye adonyo ni iyero redio ayera. Ento redio Premier mako aber. Aha. Dwon ame wan tye okobo ni, director me redio owinyo. Olego ni ginnoro ducu timere iye. Dwogi mere te bino bedo aber. Wun daŋ konywa wunu lego iye. Lego. Pien wan omito jami ame wan otimo ducu, wun iwiny. Ka wun icwalo giwu moro i kan, iwiny wunu ni wutye akobo redio, pe bo? Yo. Ame ka wun iyubere aber, wan daŋ omio wun mot otyeko lok wunu i wi yamo kunu. Iwer wunu i wi yamo kunu, koyo wunu i dyere wi yamo, jo te winyowu, jo daŋ te nenowu. Man nwoŋo pe ber. Gin okene ame wan otimo adwoŋ tutwal tin-ni, an pe tye, amito apwo tela me kanica man, cakere kede adwoŋ Kristayo, karacel kede tela okene ame itye telo kede tela kan, kwoyo tic ame wun itye tiyo i kanica man. Kanica ni, okobo ni pwod pe okwero, ento en a pwod pe okwero ni, otino Obaŋa tye iye. Wan owoto i kanica okene, ote nwoŋo nwoŋo jo nono, ento kanica adit ame okwero. Doŋ an atye kede awaka adwoŋ, wun pe ikuro ni koŋ kwer kanica te cako bino. Wun ibino wunu pien imaro wunu Obaŋa, pe imaro kanica ni. Dano akwayowu ni, kanica ni romo nen botwu bala titidi, ento bot Obaŋa pe tidi. Obaŋa okobo ni kan a jo aryo onyo adek tye iye kede nyiŋe, nwoŋo moro en tye kan. Doŋ Obaŋa naka rik tye kan. Kadi wun ibedo wunu jo aryo, ibedo wunu jo adek, ibedo wunu jo 10, ipoŋ wunu ot-ti ame jo okene tye oko, nwoŋo Obaŋa tye kan. An amito ni pe wun inen ni kan a jo opoŋ iye atek ce en Obaŋa tye iye. Obaŋa doŋ tye boti kan. Genne wunu, cuk wunu cuny oterawu, marre wunu, di cunywu kenwu kenwu. Ka ŋat tye kede peko, cuŋ wunu kede. Ka iwinyo ni awoti moro kome lit, wot ilime. Pe ikur wot neno a doŋ oto oko. Tere cuka moro ŋat a pwod tye kwo-ni. Ŋat tye kede poto mere ame jo akonye pe, kwe jo me wunu iwot ikonye wunu, ipur wunu poto ca oko. Pe ikur wunu ni dano mo doŋ orweny mwaka acel. Ite winyo ni dano ca doŋ ber bedo ya oko. Pe, dano ber akwo. Leg wunu pire, leg wunu pi otic Obaŋawu. Tim wunu ginnoro ducu me neno ni anicawu ni odoŋo. Wan daŋ obino yelle, kun wiwa pe wil i komwu, kare kede kare, kun winyo ni anica moro tye kan, tye abaga. Ka tye ma daŋ okwero, Obaŋa te yeyiwa, pwod daŋ omedde kubere kedwu, te lego kedwu. Wun ibedo woko, wan kono obinenowu dok. Wan tye mac obino kan, duŋ tye kan. An amaro kan a duŋ tye iye, dok tye bolo. Jo ni amiyo ogoyo aduŋ kan. Ei, do. Aman wun cako pwonyo jami-ni oko. Duŋ, kemme jami doŋ ogoyo i anica. Anica myero bed ame tum tye amoro amora iye. Mom tin itye winyo papat aman tye. Ber tye pe tye aparo ni gin onwoŋo myero wek oko kan. Nenogi, nenogi, nenogi. Wun ka imako wat kedwa aber, jami aber aber. Directors wa, pi oro adwoŋ, gin doŋ pe romo bedo kan karacel kede oticwa okene, otela, romo papat. Director Ken, Director Apollo, kede doŋ directors wa okene, ceng ca jo obino i Kanyero nenogi, adwoŋ i Buksan Samu, karacel kede Ambrose Ogwal, gin ceng ca ducu tye kaca. Doŋ pi tic okene, mio gin pe romo bino, wan doŋ ocuŋ kakargi ducu. Pi cawa-ni, an atamo ni ka ŋet doŋ Ecwec oye doŋ jo apokere, yin daŋ ite wot paco turi, pi mo ginnoro doŋ ite camo, an daŋ ite pwoyo Obaŋa iye. An apwoyo jo. Obaŋa miwu gum. Haleluya. Amen. Awinyo pi kop me dirija ame odoŋ. An acikere botwu ni an aketo dirija acel. Pwod atye, an en aya adwogo amiyowu iŋeyo. Obaŋa kwo omiwa wunu gum. Pwoyo atek i mar. Dirija wa gire wan oketo oko duc, kono ka ni oneno gin ame oromo timo pire, tye kede dirija aŋwen oketo oko, kono ka banyi mogo atitino atitino aye te odoŋ. Apwoyo atek. Ye wek apwo, ka ŋat ame owinyo redio i kin jo oloko-ni, dwon mere cen pe were, koŋ ni iwinyo ki kannoro. Opwo ni Yecu. Mo oloko-ni, ka in iwinyo, iromo kobo. Ŋa romo kobo? Dako-ni oloko-ni, ŋa romo kobo ni iwinyo dwone ki kannoro? Apat i kiwu. Mat te tye. Iwinyo ba? Ka ba koŋ tukwene iwinyo. Apat i redio kiwu. Opwoyo wunu Obaŋa. Opwoyo dano. Dano-ni, an abedo kede. I kare ame Muzee kwo mere tum, en okonyowa me miyowa yik i wot aber. Oro me nino atin-ni kede wer 160 nono. An amito kede Lubanga. An amito wot kede Lubanga. An amito wot kede, an amito, an amito mane calo ni tela i polo, yomcuny, yomcuny mare. An atye kede pi ŋeyo neno Rwot kede gum, kede gum mera ma ya i kwan. An aman, an amoyo kweri kare ka. Tye kede kony me piny, omia kony lelo, ento, ento, mani atye nono iya, mom twero bedo kendo kena wele kong ba. Iwinyo na peko, an akwero, an akwero gin abala duc ma tye i cunya, cam jami, cam jami, no ma Rwot owil, kadi en calo aŋo, Rwot konya, Rwot konya, wek an aryem me jeni, Rwot cikeni, kit man, kit man, an awot kede Lubanga, an awot kede kony me cwiny, ma tye, ma tye, oye, me menyo jo ni pe, ya i wi polo.